Cuando evaluamos a un niño que está roncando hay que descartar rinitis alérgica, sinusitis, sea alérgica o infecciosa, crecimiento de las adenoides, crecimiento de las amígdalas, una adenoiditis crónica. Siempre debemos hacer un tratamiento médico descartando todas las causas alérgicas e infecciosas, tratar de desinflamar las adenoides, mejorar la respiración, mejorar la inflamación de la vía aérea, control de los alergenos en la casa, sobre todo evitar tapetes y peluches en casa o en el cuarto del niño porque son los que más tienen ácaros que producen mucha alergia. Y si ya esto no funciona, podemos pasar a la parte